Nigo yabeire omoeso ase amate y'omogaka John Ontita Mong'are, magega y'okonyora obokonyi bw'endagera naboigo korierwa eira y'ogochia koagacherwa enyomba n'omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira Omosike Okong'o Omogeni. Aiga nigo achire amatuko amake magega y'egetaseni ekiga kia Gatembe komorekera okogania kw'eamate eye iga abwo besogetie na kogania basirwe erio baenie omwana obo ase erieta Joshua Makori naboigo koagacherwa enyomba ase keria buna nigo omogaka John Ontita Mong'are Abeire nobokong'u obonene bw'enyomba ase boigo gokwana chingaki echio ase enka eyio egotoka ime y'ekenyoro kia Monga, ime y'egwadi ya nyama y'ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Abamenyi b'ensemo eyio nigo bagokeire obokonyi bw'omoriki Tofati Gad Gisemba norobotirwe ase enchera y'oboikeranu. Inse y'amatuko abere oka magega y'egetasini ekeiga kia Getembe komorekera okogania kw'eamate y'omogaka John Ontita Mong'are korwa ase ekenyoro kia Monga ime y'ewodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango. Abwo ase eamate eye besogetie na kogania basiirwe erio baenie omwana obo ase erieta Joshua Makori. Naboigo baagachirwe enyomba. Nigo bono bare nomogoko magega y'ogotaarerwa n'omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira, omosike Eric Okong'o Mogeni. Omwaka oyo oeteire amang'ana amange mpaka are moyo iga. Nare kogania komenta oborito ase amang'ana omomura oria ominto ateba ng'a origie mabati atato iga ane, tobeke akanyomba kare kando, omogaka oyio namenye buna agasa iga, atigere abanyaroke enyomba. Na aba abanyaroke aba, na aba na abamura aba bande abasinini babere. Ekiagera omongwana buna oria agoteba aigwete konyuoma, lakini ase ase agokora ki? Ase akonyuoma. Igo yare koba buya oyo aigwete chinguru nabwate agoteba ng'a nabo aigwete lakini bono ase asete ng'ai akomore ng'ai agocha amobeke. Eamate eye nigo boigo bagokeire obokonyi bw'endagera, boigo banyorire korwa ase omoseneta oyio. Omotaka Omwana oyo orasirerigwe abana, ekero asirerigwe abana mpaka omomura oyo oyio oye, oyio oyio osirete bono, akaenda agatakerwa konya abwate egesura, aba bande bakamancha gotoka. Bono noo mbabere batari aa, mbare nchera gocha, abairi bairete gochia Kitale. Omogambi, enchera gwachire na endagera iga, naende kende nkiarenge mochie oyo. Yagotonda, yakorara igo, oboka igo. Omwana oyo twatakerete nyang'au, asire atokorueria embere gatosoa y'ogokumia tokabua ng'a naende ng'aki yanyarekana omwana oyo atakeretwe abande bagatoka, naende ochia gosira. Omwana oyio nabo asirete gochia gechauri aria nabo amenyete ororo, omoerio oye agasira. Nabo toichanete goika bono igo gwatoikire ang'e gwatotinyirie amarira amanene. Ensemo yaye omoseneta oyo iga nigo ariire eira y'ogochia gotinyia eamate eye iga amariga goetera ase ogochia koagachera omogaka John Ontita Mong'are oyio obeire gakomenya enyomba eyemo nabana baye abanyaroka naboigo abamura. Kabere, amabati ange 25 tagokoreka. Inche bono nanya nanyarure goetera Modesta bakobwatana na Mosigisi ora, inche nabo nkomotomera amabati ayio gocha. Na inche inche rende manya gonsabera, ekiagera omomura oyo bono momorwanere arete omonto abwasi komogorera naye chibusi. Bakanyora ase akomogorera gachibusi, ng'ai asomete agaika? Nanaigete standard eight. Standard eight, ase eng'encho atabwati class eight, tiga asoa nabo tokomorigeria iga more paa nabo okobekana na egioski motwe onya koona. Ekero otabwati certificate, serikali togosoa. Momanyeti amachiko? Onye ndiri kwabwate class eight, nanga ntwakorwanera. Ginkoripotera getembe korwa iga ase ekenyoro kia Monga, ekio kegotoka ime ye ward ya Nyamaiya, ebunge ya West Bogirango ecounty ya Nyamira. Inche Fatigad Gesemba.